ikiravu bitakimanura ya urumva mu bantu ibihumbi bibiri so kugira ngo uzabone umuntu biragora ntabwo ushobora kumumenya kandi moderator ngira aba moderator n'abafitano bajyana n'amaranga mutima abandi aba moderator so wamugore Zari ya muru wakoze ko yawe bite kumanura insanga ufite revachuna kandi ubuzayikuza kandi abona usanga uri mwiza Udoda Njoga. yo umbwire Frank azamuka Frank agiye ubura akazi mu byiza ukuri jewe ntabwo nkunda umuntu ngo kuko afite amafaranga cyangwa batanze amakoera afatika jewe nkunda umuntu bitewe uyu type agiye kwihangana bro araza ngamuserereza n'umuntu uzi kuganira buragiye umuntu utari igifura uwo ngo twabana imyaka na yindi No kuri. Can I have a Putin? Can I have a Nyirimana Shifa welcome Isabel. Yes, one junior chicken? That's enough. Thank you. Glory to God. Okay, twagiye so tuze muze rero ngiye kugira ngiye gushaka icyo kurya. Uyu ngo bamwita master. Guys, anybody who can go in my gallery. Ubu nsigaje umunsi umwe mwagiye muri gallery mwoka kubwa n'uruhomo. Ubu nta muntu wagiye muri gallery akande bakankunda akavanamo gatanu cyumba bitandatu. Mwana ko Israel inaniwe kubavanamo. Umuntu ukora ibitaza abanyarwanda kazi. Agize umuntu ujya muri gallery akankurera umugoroba no kapfa. Niba ugukorera shahore ubwo nsharenze kugira ngo nze nkubitwa koko kumba ni nsharenze ushobora gukubitwa oya kandi uyu muntu uvuze ngo bamusharenze ngo aza kubitwe okay bamwita Brian bita umusa yes Bonda musharinze ngaza bamwe. okay Brian ndabona sibyo nikuwite bakurere kuki muri iriya gallery uyikuremo and you know you can ibintu mwigize uri kunyumva you have to introduce iyo hano mu bagabo ugomba kugaragaza ko amakuru yakora neza thank you naza kubona ahubwo kuda wowe umutokaje udasipora n'umutokaje nagushirira Bitari kubundi kudufata. Brian urahari no kaze kamushire gashireho bakamanura. you see hallelujah amateka kano kari kimutanize bikore ari wasabeza ngo haba ngo ndabarusha mwabyohe ariko mashaka kujya ngo yagigende neza imbere neza no Bitwereke. kamaze Ajya duha twese da araduha Naga yatoranye. ajya duha yatanze ara twese.